Үөһээ Бүлүү улууһугар Улуу Кыайыы 76 сылын көрсө сэрии тулаайаҕа диэн патриотическай аахсыйа тэрилиннэ. Үөһээ Бүлүүтээҕи Марк Егоров аатынан иккис нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччилэрэ үөрэх тэрилтэтиттэн пааматынньык турар сиригэр диэри сүүрдүлэр. Ол курдук сэрии сылларыгар тулаайах хаалбыт оҕолор ыарахан олохторун, тулуурдарын үөрэнээччилэргэ тиэрдэр сыаллаах Бүлүү федеральнай трассатыгар Госдума депутата Федот Тумусов сэрии сылларыгар тулаайах хаалбыт ийэтигэр Варвара Ноттосоваҕа уонна бары сэрии тулаайахтарыгар анаан туруорбут пааматынньыгар диэри сүүрдүлэр, ытыктабылларын бэлиэтин сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Аахсыйа кэмигэр үөрэнээччилэр Үөһээ Бүлүү, Нам, Ороһу, Тамалакаан нэһилиэктэрин сүрүн уулуссаларынан сүүрэн аастылар. Пааматынньыкка соҕотох туруйа соҕотохсуйууну, тулаайахсыйыыны көрдөрөр, аар мас дьиэ кэргэни, аймахтары, хас лабаата сэриигэ баран өлбүт саллааттары, онтон сымыыт дьиэни-уоту бэлиэтиир. Бу биһи Март Егоров аатын сүгэр иккис нүөмэрдээх оскуола бүгүн улахан событие буолла. Дьигинэн ото бу Кыайыы күнэ чугаһаан эрэринэн биһиги Кыайыы күнүн көрсө ыам ыйын тохсус күнүн көрсө улахан элбэх мероприятиелары дьигинэн былааннаабыппыт. Бу декада диэн этэ. Ону бу хаҕаланыыбыт. Оруобуна бу бүгүҥҥү хаҕалааһыммыт ити декада бастакы мероприятиета этэ. Бу мероприятие холобура бу сэрии тулаайаҕар диэн ааттаах акция пробег оҥордубут улахан кылаас оҕолорунан. Бу сыала-соруга диэн, оттон бу бүгүҥҥү акциябыт сыала-соруга диэн ити баарын эппитим курдук бу көлүөнэлэр ыккардыларыгар бу холобура Аҕа дойду сэриитин холобура дьайыыта, кини суолтата бу эдэр ыччаттарбытыгар холобура көлүөнэ быһыытынан биэрээрибит, кинилэргэ итинник патриотическай өйү-санааны холобура иитээри, өйдөбүлү үөскэтээри диэн бу акция ыытылынна. Март Трифомович Егоров аатынан иккис нүөмэрдээх оскуола быйылгыттан проект саҕалаата. Кыайыы күнүн иннигэр сэриигэ кыайыыга анаммыт өйдөбүнньүк памятниктары сирдэри үөрэтэр уонна өйдөбүнньүк бэлиэтин уурар сүүрүү акция саҕалаатыбыт. Быйыл оҕолорго чугас темалаах сэрии сылларыгар тулаайах хаалбыт оҕолор ыарахан олохторун, тулуурдарын, геройдуу санааларынан оҕолорго тиэрдэр сыалтан тэрилиннэ. Памятники Прокопьев Семен Кириллович оҥорбут соҕотох туруйа соҕотохсуйууну, тулаайахсыйыыны көрдөрөр. Аарымас дьиэ кэргэни аймахтары, уруулары хас лабаата сэриигэ баран өлбүт биир дойдулаахтарбытын сымыыт дьиэни-уоту көрдөрөр ис хоһоонноох. Харбалаах нэһилиэгин олохтоохтор бу миэстэттэн аҕаларын, убайдарын сэриигэ атаараллара үһү. Онтон элбэх киһи сэрииттэн төннүбэтэҕэ.